Paweł Herca wyczytałem wyjątkowe i celne rozpoznanie tego, co jest poezją. Eseista i krytyk uważa, że forma, kształt, konstrukcja poezji jest rzeczą ważną, lecz nie tak ważną jak to, co się za nią kryje. Prawdziwa poezja według niego jest ostatnią cienką przegrodą między nami i światłem. Oczywiście przegroda rzuca cień, ale przecież najlepiej rozmyśla się w cieniu. Tak. Poezja nie jest ucieczką od, jest zbliżaniem do. Do czego? Do światła świata. Do rzeczywistości, czyli świecenia rzeczy i zjawisk. Słowa Pawła Herca utwierdzają mnie w moich poszukiwaniach i drodze, którą pokonuję jako poeta. Zadebiutowałem tomikiem zatytułowanym Do światła. Pod koniec sierpnia 2016 roku opublikowałem wybór wierszy Pocałuj światło. A więc z tęsknoty za światłem doszedłem do jego ucałowania. Mówisz, ty pisz, lub narąb drew z brzozy. Dobrze, napiszę siekierę, tylko dopiję. Albo idźmy na randkę, żono. Dziś tylko sprawy małe, tak małe jak grosz, guzik, papierowa serwetka, którą obracasz w palcach, jakby to był gryps od zdobywcy nowej ziemi. Tak małe jak twoje znamie, to po robaczku na południowy zachód od pępka. Zerwany guzik toczy się, toczy jak kółko roweru tego gnoma spod podłogi. Planety są w nas. Przemarsze mgławic, przeciągi komet. Kąpię się więc w twoim lutowym świetle i zapraszam do mojego z pierwszych dni września. To ono prowadzi mnie od samego początku i pruszy w tobie, naszych synach, snach. W każdej rzeczy, która jest z nas i ku nam powraca. Uczmy się je rozpoznawać, bo wracają w łasce i przekleństwie przemiany. Papierowa serwetka obraca się, obraca. Poeta prowadzi światło jego narodzin i jest aniołem stróżem ciemni, w który nurkuje jak zwinny pływak. A gdy jest stary, światło przystaje i gęstnieje w nim jak miód. Zerwany guzik toczy się, toczy papierowa serwetka, obraca się, obraca, czerwone obłoki płyną i płyną. Poeta ustanawia zawiasy dla słów, aby otwierały zamknięte światło, zamykały otwartą ciemność. Zerwane obrazy obracają się, obracają, słowa toczą się, toczą, wiersze radują się, radują. Inkantacjo pszczół w koronie klonu wyrywa go ku górze. Powoli na alejkę opadają przymiotniki. Żółty, złoty, czerwony. Ślepy grzmot pobłądził gdzieś na tamtym brzegu, choć jezioro od zarania wabi swoim skrótem. Thank you.
czego pragnę. Właśnie chmura pociemnia wiersz, rozwidnia zatokę, gdzie sunie żagiel tak spokojnie, jakby w ogóle nie płynął. Znika za cyplem, a ja nie stawiam kropki. Katastrofa nie pojawia się nagle. Wpierw posyła zwiastuny, fantomy znikliwe, jak kręgi i błyski na wodzie, jak zwierz dom porzucający z przeciągiem w pysku, jak firanka, która się poruszyła, jak chmura w twoim uśmiechu. Co tu jeszcze robimy, droga? Siedzimy sobie tak. Słyszysz? To upadł obrzynek stemperowanego łówka, ścinka paznokcia, łebek zapałki albo ikar. A co jest przygnębienie? A co przerażenie? Inna balanga, inna pokiocha, inny okry, inna bibka. Łyk pierwszy, łyk pyłkie, łyk przelotny, łyk na odczep. Inne picie, inna pochyber, inne w górę serca. Inne na zdrowie, ten tylko się dowie, kto tylko ci powie, kto struchnął jak pień. Inne marionetki, inne manekiny, inne kukiełki, inne pajacyki, inne fiksą dyrdą, inne fią, inne fio, inny popla, inne amulety, inne fetyszy, inne talizmany, inne gadżety. A co jest skończone? A co niepotrzebne? Kantyczka z pyszczka, oberek, obierek, barkarola z podpola, inne śmichy, chichy, inne szaprach, inne racia, inne gadki, inne głupstwa, inne androny, inne bzdury. A to jest stroić skrzypce? A co stronić od ludzi? A ponury? Inne ćwieki, inne kołki, inne goździe, inne śruby, inne nity. Inne wersy, inne wersety, inne frady, inne frawety, inne szyki, inne zasadzki, inne pułapki, inne wnyki, inny stróż języka mego, inny cieć, inny strażnik, inna czujka. A co jest warta myśl samobójcza? Puk, puk, puk. Lekarz. Leczę ludzi, a oni...
oni i tak umierają. Poeta, lecz słowa.